तसेंना हायरबदा अखोइना लाइक लाइक फोंगलगदी लाइक की मरमदा वा ngangpa ama लाइक मसक ताकpa हाइना हाइदना हे थमनरिबसी यामना नुंगाई अदुम सतनादुना लाइ अदुबु लाइक की मरमदा वा ngangpa हाइबसी यामना अरुबा वाफम अमनी मरमदी तसेंना हायरबदा लाइक फोंगबा नुमित असिदा masi haiba tumit ase larik sibu izariba mioi asi damakdadi yamna nungaiba adugumba yamna harau tayamba matam kuina naupuduna layuraba magi bibuk nungdagi masa amana taimong phorokpa adugumbagi nungairaba miku amakapni aduna ikhoina larik sigi maramda apapatana bagi tanza adudi natre कनागुंबना लाइक फोंगन नुमिता हेना लाइक की मरमदा हेना नैनादुना थंबा यावी अदुबु मदुदी आई ना धर्म नट्टे हाइना खंजै अदुना आइना लाइक असिबु ओजादादि हाइजबनी आई कैसु खंजबना जदे ओजा अदुना आइना करिबु हाइदौलिबनो लाइक से मसिगी मरमदा अदुना अतोपा मी अमा तौहनबिउने हाइदो ओजाना ओजाना दुम तौबिउना हाइबदगी आइना लाइक सी पाजखिबनी अदु यामनासु यामना तेनबा मतमजु ओइबा लाइक पाखिबसे अदुगा ओजागी सी आइमोना पिरपदुसु लाइक सी फाइनल तादबने कितम असोय अंगाम खबा यावबदु दुम होरेल आइना पंजरपगा अदुगा मसिगी फाइनल ओरबा लाइक सिदा यावरिबा पेजिंगसु मानरक्तबसु याय अदु सिंग सिदा mayamna ngakpigani do aina pungning oiba warol kharadang laik sibo hanba bazarubagi paudam do miyamda ain yantangna thamjage tasengna hairabada afaba khunai ama senggatpada nupi amasung nupa animaki thong manaba khudol yamna makmaru oi maram aduna haujiki matamda aikhoigi lamdam ase nupi nupa animaki mayek senglaba aikhoigi khunaida piba khudolna aikhoigi tawthokchapam oiri aikhoigi chawthokchapam oiri matamgi khunai asli khongjelda manipuri nupi singna manipuri sahitya su masak thokna achauwa thodang yaduna lakli pumnamaksi oiduna su aikhoigi nupi singna nupaga thongmana na satpa haibasida mathai thaina dagi hauna nupi singda khudung sadaba mayam amadi thengaduna lakli asigumba apha apun marakta laik laisu hairabi aikhoigi nupi singna imung manungi setna khariba sambalgo ti andana social amasung cultural da unsigi tongan ba aspect khuding makta saruk saung yaruna lakli masigi manungda literature ilamdasu inakullaba manipuri sahitya sagatpadasu ngasi pawa achawa thodang loduna lagli adugumba nupi sing adugi manungda aibi mongjam sobitasu amani mahakna manipuri sahitya ipukaida yosabi makong ahom haiba laik ama hapsilakli laik asida atienba novel amadi atienba wari masa pullaga tadietna pullaga sabani sobita mongjam atienba novel amadi wari masa tadietna punsilaba laik asigi maming yosabi makong ahom haina mingthol oiribani title oiriba yosabi makong ahom haibasini atienba novel haibasi asigumba atienba novel asibu novelet haina su kongnari aduna aikhoina novel makhal asigi maramda kharadang panjaraba sungani khanjai novelet haiba novel makhal asi saurangna wahai masing lising amadagina lising taret samaro adumna oigani haina phangi masi short story dagidi khara sangma makhal amani novelet haibasi matang sida maniangi oina fiction gi kuida thamnari basi class fiction hairaga yamna tenba wahai yangkhai humdoi dagi wahai lising ama short story hairaga na
wahi lising ahunga sama tagina lising tara tare novela hairagana wahi lising tara tare tagina lising nipu amasung mapung phaba novel oiragana wahi lising nipu amasung masidagi henba singbu aikoina khangnai aduga Edward Quinn ki literary and the thematic terms like asigi lamai saniga madraga marida piba novela amasung novelet ki wahan ki matangda asumna piri quote novela a term for a story that is longer than a short story and shorter than a novel. Other terms used to describe the poem are novelette or simply short novel. Hainasu halli aduna asambida short novel haibasina sijinna bayana nungaiba amadi oyalli aduna maru oina story writer sing karatina iganba mioi singi damaktadi novel natraga short novel ase yamna kudong saba kara sangtak ithokwa yaba stand alone story poem amani masigi kui asina yamna aibada nungai halibati atinba matamda yamna laina matam isang sangdana pathokuna mahau lobo ngame masi kui asida malengi phauraba novelet khara pallabada Franz Kafka ki The Metamorphosis Anthony D. Saint-Ki The Little Prince Octavia E. Butler ki Bloodsire panbaya novelet writer singna kamdongna mapung phaba wari amabu matam isang sanghandana igadagi haibase kupna nainaraga khutharai madugi manungda Sobita Mongjon su amani mahana kok sanaduna wari lisang amabu matam isang sanghandana paba yanaba novelet ki mawongda khuthaduna puthorakpani matang sida panjaba wayaba amadi unsuba sahi sagi nupi novelet singna makoi gi novel singda ATM tawkhibasi kunai amasung unsi asigi matamgi oiba self content perspective haibadi masagi miyengi manungda yauzariba pandam asomda sangsinduna putharakpa asini makoi gi novel singda mapung phana phajana sakairakhibadi matam matamgi phong sariba thodok watok sing miyoibagi social status new theory of literature makoi miyeng dagi punsi philosophy asina singba singsi panbaya aikoi manipuri novel da nubi ai bi masing likna lejarabasu makoi kui singda mathakki maram sing asigi saktam mayek seng namami tabab natte Sobita Mongjon ki novelet yosari makong ahum asidasu matam sigi mihun jamsana holi mahaki wari ki kumau phamsu nupi ki oiba punsi da thokliba thodok wathokta numpham oibani kunaya sida nupi ki marai bagase nupa ki kubam hunda laiba mum tauri nupi amana maning tamna mama mapa ki masai hunda laijaraklabasu mayum pan ki matung dagi oirakliba honglakliba punsi saktamdi nupa na kurji paibagum amuk thangat amuk thada tawduna palefam khangdraba punsi khongsatta masagi aningba apamda satpa ngamdabagi amadi mayon lepa ngamjadrabi nupi gi punsi oina ngasi phawba lepni adubu nungsi tyombi gi marai bakna awaba khongsatki thodok singna mabu mingda thibi oiduna nauna lukha oirabasu za tarubana sagai na teni inthokpirabasu punsi gi wakhalgi langjanda lekhiba mana lepchakiba apamba lambiduna chattuna miyamgi damak kathokpa ngamki wasabi makong ahum oiribi nungsi tombi memthoi amadi sana tombi nupi oirubana kunai oiba nupana sawba kunaida nupi gi mapham amatang kannaba honaduna asawwa thodang kanna lawnam honabada awaba kudong thiba kaya mayong nakibi ngaktani tasiyang na Sobita na mahaki asiyang punsigi masuhu mahaki kalpana ginitiba masulok tuna yosabi makong ahum oina puthorakpani mahaki pamjaba aibi masana pamjaba mahaki thamoyi oiba miyoiba bunungsiba samajgi asoiba kaya uraga amadi matamsigi nahasingna nisagi ipata lukpada
nupi ama oina mama ama oina laupham thokpa thodang kayado saritra singda hapsin duna magi pang mathau pangthok hanbani khunai mayon jumna hotnariba tungda lakadaba amadi ngasigi mironda afaba khunai amagi lambi takriba lairik amadi oirani haina aina thamjage lairik asigi warigi mapung oiba aibina pukhatlakibadi nupi oibina mama ama oina khunai amabu afaba asumba lambida lamjingwa haibasidani aduna nungsi tombi sana tombi memthoi makhoi ahumna kanna honaduna maigai kayada sotharaba khunai asibu kannaba pungjang kaya sangsilakpa utli khunai asigi yumbirel oiriba harol singda hana khutpai pham oiduna pitliba naha oiriba nupa macha nupi macha singda mobile phone sijinabagi niti niyom semduna khangali phajai yosabi makong ahumna paikhalakpa thabak sing tapna mai pakko oli thabak suningai leijadraba nupi kaya thabak sunanaba tongan ba ising kaya self help group kaya linkhatuna yosabi makong ahumna kunai asibu society asibu sidmit londa sotharakliba kaya asigi menkhananaba hotnaba wari macha sida uri sanapamigi punsida miyamgi damakta thoklabini nungsi tombi su miyamgi damakta mathai yauna ka thoklabini adubu nupi oibigi mapokta pokpa khudingmakse nupana sawa khunai oibanina pangthokpa aningba apamba thabak thoram kayada singthan nabidaba saugatbidaba amadi namthabiba kaya asina yamna toina thokpa aikoigi khunai asida adei samaj asida aikoina hojik thokliba thogokni madugi saina ko sana tombi imungda thoktaba natte aduna mahakna memtombida toina hek hai kot wakhalon manajrabadi khangledana nasi ai yumban sida adum yengbiro wakhal tabiro aikhoida thoklibase nakhoigi mafamdadi thokhaningde aigi imung manunggi mioisingna yamna yadi yasu yade ankot asumna nupa nupi anigi thong manadaba maram kayana nupi kayagi afaba maikaida pukhatnaba hotnajaba thabak thoram kayabu hek maning hannabagi matam oirai maram oirai haibase sobitana mahaki warisida nthijana uli adum oinama nupana thinglabasu thingna asi nupi singna struggle kaya tawduna zatigi kunai oiba thabak thoram kaya dadi mai pakna kanna sangsilakliba warisida mamitari sanatomigi nupana sungya mayandrabada mathai numaitana masagi mathau pangthokpa toktuna leirabada yosabi makong ahumgi thabak thoramda khara sotharakpa urei memthoi gisu nungsinajaba magi punsigi khongloini khanna ngaijarakpa boyfriend adu matam sigi laina laisat pandemic ki sathiraba kuwanungda takiduna mapunsi tienkibada wana kaina maisa khangauba utli nungsijaba magi masak phawba uwa phangdaba thorak arapa lamdamdagi thorakpagi harauna oknanaba ngaijarakpa mikuptuda corona positive oiduna quarantine center da ukiduna unaba phamkhidaba khanghaudana mahak masa leikidrabadasu masak phawba hek yengba phamkhidraba ngasi aikoigi society asida akanba pandemic ki saina chaithenglakta punsi kaya pikhamnakiba kaya amana kaina mesa langna khanghoba imangda phong sana thokliba warida thodokta yumpham oiba fajaraba thamoi soklaba warini sanatomigi su mapuroibana hena athingba thamlakpadagi thabak thoram kayada thong kayada akhoi ahumgi thabaki khongjel taptharaknabagi maram oirakhi yosabi makong ahumgi pandamdi semit londa sothaba moren mangtharaklaba amadi work culture gi mami samlaklaba kunai asibu amuktang masagi oiba traditional way of life da usinduna higat hanba ngamnaba kanna honari bagi pandamni matam amadadi aikoi kunai asi
มีข้าพลังเดสูบดาโนมบดาเอ็นฮิรัมคุดิงดาอิสาเนอิสากิทับกพิจารณีสัตย์มีเลยจรามีอิสาเนอิสากิพิสาใจเลวอุใจอิงโคลคุยใจมาทำอามันดีละสิ่งปามีทาดุนาอิสากิอวยบลังสงดุนาเชียนจานาบกุกนาบกุทกกุทกจรามีอดูมาสิดีคุณมักเสกได้จัดเครเทคโนโลยีคุดอลนานักลอมารมดาอภาพปีระบสุมีปุ่งคุดิงสวนดาฮัลเลเท่านายันเรเท่านามังฮัลเลมีข้าพลันเลยงพีตนาไอคอยคุดิงมังสกูลกาบกีคุริดพันเอโอยนโอยรามีงัดสิดีก็ได้ตับนามันมีสามลักลีมีอันดกีปุเซลลักปาปวดนาไอคอยอิสฮาปุมบักุเซลลักลีสิงลีอีพาวามีอันดกีปูระกาเซลลับงบันีมาสิกีช่วยทรักลบคุณนายอาศิกีอันเอาไม่ยอมมาปีนบาลาริกสิดากันนะหายนบาไอบินาหัวนารีไอคอยสูไอคอยปุณมักสิบุมายมดาหังกัดนายิงนบาปาราอามาดีลาริกสินาตัมบิรีอดูมียามสูตัมมีกันนี่หายนะฮัลลีนักยัตกีอธิงบาอาวะบุญสิกิทาวโดกยานะโยสบิมาคงอหุงกีกายนบากายนบาสวดนบานงเลยกายาหุมจิลกับสุมาคงอหุมกายดงนงดานุ่มบังคิดอากันบาวคัลกีพิเรียนะมาคงอหุมมาพี่ให้บะพาวบังคิดขจิกตังวาคัลดาดิหันนบเลยจระบสุมาอังดาตาริบวาคัลกีทับกทรมกายานาลิสิงโอยดุนะกันนันสิงเลยกอดสนาสิดากิดีตับนะไอคอยกีเซลล์เฮลกรุ๊ปกีทับกทรมดามาขาจัตนาบะพนาบะเอาไว้อะไรคัลลีอันกอดอาสุมนะโยสามีมาคงอหุมนะอันเอาวัทับกทรมกายาไปขัดตุนาทับกพังดบันฮารอลกายามาสานามาสากีทับกบิจานาบัสินบีเรเชนทุกเลยจัดบันนุปีกายามาสานามาสากีเชนทุกเลยนะบะเซลล์เฮลกรุ๊ปกายาเชียนบกีนิยมการงานกายาดาเฮนะทับกสัมยังสินนะบะทรังไปขัดตุนาอันเอาบุคุนายมีข้าพนดบุคุนายอันบกีอาสาตาวจริบะโยสามีมาคงอหุงกีมังลานมาคงพานามังลานนายบะงำบะวาริสิดาไอบินาอุดลิไอบินานิ่งลิบวาคัลสักลิบะทับกทรังกายากีมังลานสิดามังเผานาบะไตมังอมะอวยดุนาลาดิอสินาเฮนังอสิกิสวทาระบะคุนายอสิกิฮิรัมคุดิงดาเด็กถ้ากายทาระบะสักตามอสิบุอมุกนองนัสิงกัสักปดามาเตียงอวยนี่ขันใจไอบิกิไลอสิดามาพุ่งอวยนาวานิมาซาสิงสูทิมดีนันมานาเรอดุนาไอนาลอยนาลูกตุนาไนนาจะบกิดงซาบะพังจัดเรมาฮักีคงโตเขาตระบะปาคงอสิมาดีเฮนาทมวยนายามนาปาลบัติมอามันนี่มาสิจุคุนายอสิดายามนามาราทีระบินุปีสิมีมาพัมเลยจัดบะหิงนาบกิอุปายทีบดาเต้ากระดบะอามันนี่เต้ารอยดาวกยาเลยสิลักตบะคุกกีลันเทียนดามาซาสิงดีดามาหิงนาบอุปายทีบดานุปีกยาngasi maksu awa bakun sigi mung kompamda lepli ba ase ai koina thengnari masimak ai bina mahaki wari maza sida udli ai bigi nobelet amadi wali maza sing punnamak yamna phajaba paujel loina ba kunai gi maira oina nga lagadaba amani adubu puthokliba nobelet ki story gi mong asidadi khara monthok aningba luthok aningba jaga yauri aina hanasu oza subita dadi khara wapam khradi thamjakre aduna wari masagi kala asidadi natraga nobele ki kala asidadi hek samlatpa matam dadi bapung phaba oina ba konabada kasin koya yauna yengsinba tarakpana plot character setting and conflict haidiba maram sing asida khara hena yengsinbirabadi thoina mapung phaba haibadu oiragani haiba wafamsi aina thamjaraga oja sobitani asigi yam nuairaba mikup adugumba sosi sonbagumlaba mikup asida thoidokna isai nongmai su yauna pangthokliba thoram asigi damakta aina oja sobitani honaba kanba nupi oirabasu sangsingi hana khaliba uiladuda khangba kanba asi punamak sibu aina nupi amo aina saugasai
ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯨꯕꯤꯇꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯧꯅꯤꯖꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛ ꯅꯤꯖꯔꯤ